boi hian, alai olat ni on do saonari. I do anggo aturan, petunjuk sian pemerintah tentang penguburan jenazah. Alani suasana adong mewabah di daerahta, di Indonesia, bahkan di tingkat dunia, virus COVID-19. Jadi alani i ndang holan hamuna inang. Sedangkan orang tua ni presidenta ndang boi godang manjanguk, ndang boi godang mambahen acara. Jadi apalagi ma hita, sebagian kecil do hita sian masyarakat ni Indonesia. Jadi alani i ndang pola ganjang sipasahaton nami, adong saotik berupa kesepakatan nami. I ma sian anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni asosiasi. Molo tung otik, otik ma ninna sibutong-butong, molo tung godang i, ba godang ma siganup tondi. Jadi alani i, hupasahat hami ma i tu hamuna, sai anggiat ma pangke hamuna tu halaetanna di partuat ni damang na tahaholongi on. Sesuai na huhatai hami. Jadi, ba, tariring ma salam sude sian dongan nami, paborhathon damang na tuatua on, sai anggiat ma songon na hurungkon hami nangkin angka dakdanak na tininggalhonna imbur magodang, jala malo-malo di angka sikola ma sai boi gabe mengikuti angka jejak ni natuatua, bahkan lobi sian amanta on ma sai gabe sitiruon di bagasan ni huta, lumobi ma nang di jolo ni Tuhan i. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Jadi, i ma inang, otik so sadia pe na hupasahat hami i, sahali na hupasahat hami. On nama mungkin parsaoran nami terakhir dohot amanta on, alai tetap ma ijingkon hamu hami on dohot berangkat borhat on menyampaikan.